mwese bakunze bigana Blowing Talent turabaza kuri live kuri Rema TV ni kwa gatatu saa 12 saa 1 z'ijoro ku munsi wa gatandatu kuva saa 3 gushika saa 4 z'ijoro. So next bigana Blowing Talent no nyine mushobora kugura inkuru nyazo ku mwanya nyawo kandi muradusanga kuri Facebook ni page Blowing Talent ndetse no kuri YouTube bandika gusa Blowing Talent turasanga inkuru nyazo twakoranye n'abandi bari nibyiba batandukanye because it's a surprise. That is why last week turapita mu makota za NYK City twashobora ko muri muziki wacu nawo sondi ni Guitar Chanel mesha muziki zana rya Shani Queen. Ni byinshi ukeneye kumenya kuri Shani Queen, ni byinshi ukeneye kubaza Shani Queen, ni byinshi ukeneye kumenya byivugiwe na Shani Queen. Mufite washoboye kuganira nawe aha turi mu Nyakabiga twaje kuraba umuririmbyikazi azwi ku izina rya Shani Queen Chanel. Hello. Halloween. Nikiwa naye hani mahaba. Omo bebe. Bakunzi b'ikiganiro Burundi Talent murabona umubebe ni wa Shani Queen. Papa w'umubebe yitwa Rodrigue. Oui. Turashaka kumubaza Rodrigue umubebe yitwa nde? Yitwa Rodnel. Umubebe yitwa nde? Rodnel. Izina ryawe ryose urashaka kwibwira abakunzi b'ikiganiro Burundi Talent amazina yawe? Je nitwa Nshimirimana Rodrigue. Okay. N'umwana yitwa Nshimirimana Jean Rodnel. Jean Rodnel. Hama aha ndabona umuririmbyikazi Shani Queen. Shani Queen bite? Bisawa. Ndaguha umubebe. Shani Queen mukaba twamusanze muhira iwiwe aho aba akaba ndabona ari ukivyuka. Niyo nkivyuka. Kuvyutse nta nisa nambaye nagomba ndamengo nisanga yapi kuvyutse amasa. Numva gati ushanja kuryama. Umubebe n'umuhungu canke n'umukobwa? Umuhungu. Sababu raha tele moyoni baby aha donc ndamaze gusora clip imwe hanyuma biravuga ko ndashobora guca mu radio ku ma television biravuga ko nari nambaye umuzungurufi ariko nizo abanyamerika zirarengana donc nacitse intege cyane. Ngaga kukupata wewe ni bahati kubwa sana maana abantu barakunda kuvuga ngo umaze iminsi usorana indirimbo cyane na Gaga Blue ngo hashobora kuba hari ikintu gituma uririmbana cyane na Gaga Blue. Ni igiki cyo bagituma uririmbana cyane na Gaga Blue? Gaga Blue mugenzi wanje kandi aririmba rap donc umuntu tumaze gukorana cyane iyo dukoranye harimo donc turi connect dukoranye indirimbo itegerezwa kuryoha. Shani Queen tumaze iminsi tubona indirimbo z'umwana wawe wabyaranye n'umuririmbyi Lolilo. Ubivuga ku iki kuba umwana wawe ubu ari umuririmbyi w'umurundi kazi? Jena nacho bivuga ko birebire kuko sinigeze ndabishima ko aracara umwana akeneye kwiga. Nacho bivuga cyane nuko gusa twara turi kumwe twararimbanye hanyuma birahera. Twarabyaranye gusa nta kimwe twarabyaranye. Ntari muri kariyeri yanje gusa twarabyaranye nta kindi. Batubwiye ko kugira uko twari dusanzwe tubizi uko twari dusanzwe tuvyumva twari tuzi ko watangiye kuririmba kubera Lolilo ariwe yatumye uririmba byo ba ari byo canke n'ivyumviro byacu twebwe nkatwe. Mwari wambaje ikibazo ntari natahuye. Yego niwe nyinjije mu muziki hanyuma ndabandanya jenyene nivyo. Bila wewe sintoishi. Shani Queen ni mu journaliste yari impaye
umujournaliste yakora kuri Bonesha yitwa Miss Kiata ndayifata uko nyene peut-être azi gituma yabinyise peut-être ko yoba yarayinyise ko nahindutse kuko nkitangura mu nyuma naragizemo ingufu nyinshi gushikaho jenyene numva ko harimo ingufu nagize mu nyuma ndabona ko ndashaka gusohora indirimbo jenyene twende mbali mbali sana sana wanayose ndi umunebwe kweli kuko je numva yuko kubera atari reve yanje kuririmba hari akantu kaza umenga si ibintu by'iwanje gato hayo mapenzi sina hata tuheruka kumva uri mu mugwi wa The Thousand ntituzi rero ko uyo mugwi ukibaho canke ko barasambutse nimba ukibaho uracari muri uwo mugwi wa The Thousand canke nimba warasambutse nihe mpamvu yatumye uyo mugwi usambuka The Thousand ntikiriho kubera abari muri The Thousand bamwe baragiye ngaha hasigaye bake hano ntitugeze tubwirana ko umugwi usambutse me twace tubibona ko uwo mugwi wasambutse ntukiriho ko nimushaka kuririmbana umwe ari hariya wundi ari hariya nala kimwe kirimo kuko je narabisabye ko novamo nkikorana kuva kera je naravuyemo kuva kera nta muririmbyi n'umwe adakeneye mu manager ariko hari igihe ubaronka ugasanga barakubeshe canke bakeneye ibindi nko kuzwe bw'abakobwa usanga birapfuye donc je nta manager mfise inkuru indi ivugwa cyane surtout ku ma Facebook ku ma WhatsApp ku ma Instagram baguma bavuga ko we hagati yawe wewe na Arafro hariho ingorane yo bihari ni yahe udashatse kuduhisha nta ngorane ihari urumva amakuru abantu bavuga yose nabo bere nta ngorane ihari twa bakunzi b'ikiganiro Burundi Talent nkuko mubibona twari turi kwa Shani Queen umuririmbyikazi w'u Burundi akaba asanzwe aririmba indirimbo nziza indirimbo zikora ku mutima nka nazovuze hama tukaba dusezeye nakoze cyane Shani Queen nawe utabundi kuzoza aratambuka urakoze cyane ibyinshi mwumvise kuri mujiki wacu Shani Queen aho yatubwiye about the project ati ndakora video but biva na style bashobora kuziplayinga but n'abanyamerika baragira iki baraba playing yes nizere yuko amamedia agiye kwikibuka then nizere ko vuba indimbo za Shani Queen ndetse n'abandi bagiye kuza bara playing